Los perros de Libra son atractivos, carismáticos y muy sociables. Les encanta estar en manadas y disfrutan ganándose la confianza de los demás. Manda la foto de tu mascota, similarestv@hotmail.com. En la consulta del día, el tema que vamos a tocar hoy es tos de las perreras. Es una enfermedad que se caracteriza por afectar el sistema respiratorio, altamente contagiosa, que se transmite de animal a animal por contacto directo y ataca sin tener en cuenta ni la edad ni el sexo. O sea, de perritos, de cachorritos de 2 a 3 meses de vida, hasta perros mayores de 10 o 11 años. Esta enfermedad se presenta generalmente en 2 épocas del año. Una es en otoño y la otra puede ser en primavera. El síntoma más común que presenta es la tos. Una tos ronca, seca, con arcada, que a veces puede expectorar una flema color blanquecina, que generalmente creen que es un vómito. Aparece de golpe de un día para el otro y a medida que van pasando los días se agudiza este síntoma, en la cual el propietario trae el animal al consultorio porque la tos se presenta generalmente de noche o a la mañana temprano o después que hace alguna actividad, que corre o que ladra. Otra de las cosas a tener en cuenta que pasa comúnmente, el dueño cree que el animal ha comido algo y le ha quedado atravesado en la garganta o en la boca, y no es así. Es una enfermedad que, le vuelvo a repetir, muy aguda porque se presenta de golpe, muy contagiosa, se la puede contraer con el solo hecho de sacarlo a pasear o a dar una vuelta. Por suerte, esta enfermedad no pasa a mayores. Generalmente con un tratamiento muy simple se puede controlar. ¿Cómo podemos prevenir esta enfermedad? Actualmente existen vacunas que se presentan en forma de inhalación por las vías aéreas superiores y otras por inoculación como las vacunas tradicionales. Lo ideal sería vacunarla en esta época o al principio de la primavera. Los cachorros llevan 2 o 3 dosis y los adultos una vacuna por año. Es una vacuna que realmente está dando unos resultados muy buenos y es una de las formas de prevenir este tipo de enfermedad. Muchas gracias y los vemos en el próximo Similares en la consulta del día.